Tekirdağ'da atamalarla ilgili yine sıkıntı var. Bilindiği gibi önceki yıllarda atamalarda belli bir sendikanın kayırıldığı, yani tüm atamalara %100'ünü o sendika tarafından yapıldığı söylentileri had safhadaydı. Ama aradan geçen seneden bu yana 15 Temmuz'da bir 15 Temmuz darbesiyle karşılaştık ve Türkiye olarak birlik kararı almıştık. İşte Yenikapı'da bir gösteriler yapıldı. Bu gösterilerden sonra çıkan sonuç şuydu: bundan sonra liyakat, ehliyet hakim olacak dendi. Biz de umutlandık yani, işin doğrusu. Liyakat, ehliyetin hakim olmasını ezelden beri istiyorduk. Zaten ülke için, devlet için, millet için, kurumlar için liyakat, ehliyet hakim olmazsa o devletin yaşaması, o kurumun yaşaması çok zor. Bunu tarih bize göstermiştir. Bu nedenle dedik ki biz liyakat, ehliyet hakim olsun. Yenikapı'dan Cumhurbaşkanımızın ulaştırdığı mesajda bu olduğundan sevinmiştik. Ama bir de şu var, Tekirdağ'da da şöyle bir değişim oldu. Yeni İl Milli Eğitim Müdürümüz de konuşmalarıyla, duruşuyla liyakat ve ehliyetten yana olduğunu sıkça ilan ettiğinden umutlandık. Fakat Temmuz ayı içerisinde yapılan idareci, yani müdür ve müdür yardımcısı sınavları sonucuna baktığımızda, şimdi sınav sonuçlarını çıkardık, %99'a yakını yine aynı sendikanın elemanları. Tabii bu yine bir hayal kırıklığı yarattı insanlarda. İnsanlar ümitlenmek istiyordu. Hayal kırıklığı yarattı. Bundan sonra kurumlar, Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki tüm kurumlara idareci bulmakta zorluk çekeceklerdir. Biz bu hayal kırıklığını ortadan kaldırmak için üyelerimizi ve tüm çalışanlara sınavlara, adaletli sınavlar olacak. Bundan sonra liyakat hakim kılınacak, mutlaka girin diye ikna ettik. Ama sonuçta gördük ki yine aynı tas, aynı hamam, yine sonuçlar çarpıtılmış, yine kayırılmış çok insanımız var. Konuyla ilgili bir rapor hazırlıyoruz. Raporu başta İl Milli Eğitim Müdürümüz, Sayın Valimize de ileteceğiz. Bu liyakatsız, ehliyetsiz gidişin Tekirdağ eğitimini de olumsuz etkileyeceğini söylüyoruz. Bu Türkiye genelinde de işte üniversite sınav sonuçları açıklandı. Türkiye geneline de yansımıştır. Fen Lisesi sonuçları geriye doğru gitmiştir. Anadolu Lisesi geçen seneki ağırlığı 56 iken bu sene 44'e düşmüştür. Normal liselerden 24'e düşmüştür ağırlığı. İmam Hatip liseleri ise 18'e düşmüştür. Yani şöyle diyeyim, İmam Hatip Lisesi'nde her 5 öğrenciden ancak biri istediği bir yere kazanmıştır. Anadolu liselerinden yarısına yakını kazanmıştır. Fen liselerinden de 3'te 2'si ancak istediği bir bölümü kazanmıştır bu sayılara göre. Gittikçe oranlar düşmektedir. Bu liyakatsız, ehliyetsiz çalışmalar, uygulamalar yüzünden diyoruz. Başkanım, şunu mu diyorsunuz? Yazılı sınavda kazanıp da sözlü mülakatta mı kaybediyorlar? Şimdi bizim bu mülakattan önce bir yazılı sınav yapılmıyor. Biz ona zaten karşı çıktık. Dedik ki şu anda en iyi ölçme aracı yazılı sınavlar. Yazılı sınavları devam ettirelim dedik ama Milli Eğitim Bakanlığı ısrarla mülakatta ısrar ediyor ve mülakat uyguluyor. Bu nedenle ilan ediyor Milli Eğitim Bakanlığı, yani şu kadar kadro boş, müdür yardımcısı müdür, öğretmenler müracaat ediyorlar. Müracaat eden öğretmenler mülakat almıyor. Atanma puanı da mülakat puanı ile kıdem puanının ikisinin toplamı. Ama sen istediğin kadar kıdemli ol, ehil ol, mülakat puanın düşük olduğunda o kıdem puanıyla yükselmen veya bir yere girmenin imkanı yok. Bu nedenle esasında problem bu mülakat anlayışındadır. Bunu aynı zamanda
şeyde de yapıyorlar. Yeni atanacak öğretmenlerde de yapıyorlar. Orada da bir sürü sıkıntılar yaşandı. Mülakat torpil demek. Bunun Türkçesi bu. Bugüne kadar uygulanmış şekliyle mülakat torpil demektir. Onun için mülakatın kaldırılması, liyakat isteniyorsa, liyakat, ehliyet isteniyorsa mülakatın kaldırılması gerekmektedir. Ha, hükümet şöyle diyor, işte FETÖ'cüler da mülakatta kazanıyor diyor. Biz diyoruz ki güvenlik soruşturması yap o zaman. Yani kazananların içinden güvenlik soruşturması yap. Eğer böyle niyetli, böyle işlere karışmış insanlar varsa orada belli olacaktır. Sen mülakatta nasıl anlıyorsun ki adam FETÖ'cü mü değil mi? Zaten gözüne bakıp anlayabilir misin ki? Bunun FETÖ'cü veya herhangi bir gizli örgüt elemanı olup olmadığını anlamak için emniyet araştırması, MİT araştırması, araştırma yapılması lazım. Bu nedenle bu mülakat gerekçesi, hükümet FETÖ'cüleri engellemek için yapıyoruz diyor. Bu doğru değil, bu gerekçe doğru değil. Doğrusu şudur, yazılı sınavdır. Yazılı sınavdan sonra güvenlik soruşturması yaparsan daha sağlıklı bir sonuç alırız diye düşünüyoruz.